ជំរាបសួរបងប្អូនពុកម៉ែទាំងអស់គ្នាតាមបណ្ដាញសង្គម Facebook ទាំងក្នុងស្រុកនិងក្រៅស្រុកនិងថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់និយាយរឿងរបបដីអាចារ្យហ៊ុនសែនតិចបងប្អូនខ្មែរថ្ងៃសូមបងប្អូនពុកម៉ែជួយសៀកនេះឃ្លីបនេះម្នាក់មួយហើយដល់បងប្អូនអតីមើលវីដេអូនេះហើយនឹងឲ្យទៅដល់របបដីអាចារ្យឃើញក្រុមការដឹកនាំរបស់ហ៊ុនសែនមកថ្ងៃពីមួយថ្ងៃទៅធ្វើបាក់ខ្មែរបងប្អូនខ្មែរអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំត្រ
qua miền bóng phố nó tay đến nị dị dị đường cùng chiết à nhóm Facebook nhóm tăng ấy Facebook nhóm cứ Facebook bằng rau bờ tây chiết Facebook chữ chả được dùng cùng mà mình prao Facebook ở bên cháu gì bạn hãy bóng số bảy bóng được mai được ngày hãy đừng bóng phố mai nhóm khơi cầm cả đôi nôm đại chúng hôn sa nhóm khơi thứ bạc khăm mai bóng phố mai mình tha lục song mình tha sợi dây mình tha ở bờ ra cái vai trò thiệt chẳng ai nhầm khởi sự cung ạ dụ thua chẳng khi nhóm ta đến dây khi nhóm ạch ọp đại cho mơ cái vai khám ai nơi cái vai khám ai hơi dân sự nghiêm nhóm ạch thơ mà nó bạch nâng thiết bóng phần khám ai chẳng khi nhóm ta đến dây đầm bây hay kê ở từng vừa gọi là bọc hôn sàn ở đó bọc ôn ở tây còn mơ bố hôn sàn mê ổng nông bọc bạc bạc chìa bổ rột mê ổng nông hôn sàn thơ bạc bạc chìa bổ rột cúp sắp đại giang bóng phần khám ai khớ nhây bóng phần khám ai bạc tù sắp đến khớ nhây sắp ngay hôn sàn là ổn nà hôn sàn mình ổn đi cốt khoa âm nạch khoa tạ âm nạch bạc bộ khả nê qua tê cốt mình khoa khoa phía bọt có thơ bạc phía bọt bệnh khá lạc khởi ạ còn kê chữ A rừng cùng chết còn kê thọt ấy phụng tàn cô phụng tàn sao chọc bạc cán kê thà kê nhu nhung thà kê bọt chết nhưng xu thà chạy bạc mê tra thì bạc man ha nhầm trong xu bọc hôn sàn á à bọc đề chan ấy ná từ xoan lập hiệp hôn sàn mạch cho hôn sàn khơn chọc khả mái khơn vay khả mái ní xoan lập hiệp á อาสนพิบบอกปะอาสนพิบพูดพ่อจังทั้งงานที่ชมเลียโอนี่ไงบาดบ่งปนคนขมายชีเซียดำใบเรื่องสังคมเจริญบ่งปนขมายมันเห็นใจบ่งปนขมายใจใจโอเตอร์บ่งปนขมายก็จะรวมจุดไหนได้อันนั้นคือจังเบิกบ่งปนคนสก็มันเห็นใจบ่งปนใจใจโอชีเซียเตอร์เนี่ยมวยเตอร์มันท่าขย่มมันท่าบ่งปนตัยดำใบกาเปียประเทศเช็ดบุษฮักชมใจพวกประเทศเช็ดนี่มันประเทศเช็ดพอย้อมไหมคือพอคนขมายของอันนี้กองทำไมมีสัตว์โจรมีสัตว์จริงเหมือนแต่ปั่นแต่ศาสตร์บอบเดียชันบัดสัตว์พอเชียบรถกรุบสับไอ้ยังเนี่ยจังไห้กองทำไมคลายขยันบอบเดียคนสายนะแกยกกุ๊กกำเรียงกำหายทำไมแกยกอับเปี๊ยยกอับปลาอำเภอฮังซากำเรียงกำหายทำไมจำมันนี้ให้ทุกอย่างคลายปั่นแต่ชุบจำรูปช่องชีวิตจนยังมาคลายได้กุ๊กก็เธอได้กุ๊กก็เธอได้ดับมันนึกจะโบคนสายบอบทำไมกี่กิกรรมเรียนจังยังคลายคนสายมันจัดจังคนขมายคนคลายเบอร์ยังทุกข์เขายังตัวสกอตยังอดเขาเตยังไงยังชีอาร์กุมจิตยังกาปีปฏิจิตเขาตรงหน้าบุกจับปุ๋วีจับเลยหมดจับมันตราทิพมันน่ะจับเจ้าเนี่ยเจ้าจับกุกเจ้าจับกุกจังอ่ะขมันตรการจับมันตราทิพมันน่ะจับเจ้าเนี่ยกว่าจับเจ้าต้องเธอขมายจุกกุกนะบ่งปุ๋ยขมายจังกรอมการร่วมกับอัมพะพิจิจนคนสายเบี้ยมันรอเตยจังทั้งนี้ขย่มตะปาเปียสุดสดามีอุดมทอกทิพย์หุ่นสายขย่มมันไอในเยปีไอล่อตะดามีอุดมทอกทิพย์ไปตัวขย่มเคยบองปนขมาในของสกมันท้าบองเปล่ามันท้าบองใส่มันท้ามันเพะขย่มกิจชัดอะไรมาท้ามันในเยล่อดับปุ๋ยเตปุ๋ยเดือดชานะยังเคยยังท้าบองปนปูขโมยท้าอุดไอกันมือในของสกเก็บไว้ลูกซองอ่ะอุดไอมันในเยปล่อดับปุ๋ยเตปุ๋ยวิ่งอ่างปฏิกาห้อยปุ๋ยจุนทอกทิพย์ห้อยปุ๋ยวิ่งอ่ะเดี๋ยวจะช้าหน่อยจังยำปลาเปียสุดดำใบไอเป็นยำนองบองปนของสระจังยำปลาบองปนไงเปียสุดเกมจังปลาเดี๋ยวสาเดี๋ยวช้าเนี่ยลุกซ่องก็ไหวสตรีก็ไหวนี่ไงปล่อยคลังมันนะดูมาทอกเทียบคลังมันขมายฮะสบใบเดี๋ยวสตรีก็มันเลยได้ไหวเก๋บองปนขมายฮะไอ้นั้นจะถั่วไอ้นั้นจะถั่วไอ้นั้นจะสับมันดูบัดจะเป็นสุบองซาให้บองปนขมายกว่าขี้ยังกันเลิกบองซาไอ้น่าจะเดือดทอจะเดือดทอคอมเมนต์ตัวโดว่าเท่าตีพันแสนตอบโดมีโอกาสขวาเจ้าบันเยอะมีเดือดทอบันเยอะมีสัตว์สลิปเพียบสับไงมีสัตว์สลิปเพียบได้แต่ซากรอมการมีโอกาสกับบัตรจิตพันแสนเนี่ยคุณไอ้จะชอบประกันเกย์ลิปปอยเกย์คอมเมนต์อะไรจะจืดเต้ผมจองปลาพันแสนฮะอันมันจืดไอ้พันแสนปลาปล่อยอันจืดอยู่จุดสมัยยังขึ้นปัจจุบันไอ้เนี่ยบัตรจิตปั่นใต้กลมจอดประกันขณะนอนสกุลจิตพวกกอดมันบอดจีได้กอดเนี่ยกาปีปฏิจิตมันกาเลือกตู้ไปจีบรอดมีแต่ลูกคนสั่นไอ้บอดจีคนไอ้ชอบบ้านชอบเตยชอบพุ่งพอเตย
hay à rưng ấy bên chia à nhà thô một ri riêng bộ ruột khmai tuột thẹp bộ ruột khmai đã tự ổn nâng bóng xa nhận đã bóng thay đi khi mình bê lại khi nhóm mình bê về liên đã phải dùm mong chiêng ngay nâng mình bê lại khi nhóm trong prap á ấy ná dự thó á bây bộ ạ làm bớt cun bộ ạ xị bay khmai vay khmai á rì mà thọc tiếp xong nhà nhà thô bà cắp mốc mùi chùm mùi thông bộ ai xị bay khmai thờ bằng rao khmai mà mình được bà bà chùm đại ca mà mình được bằng rao chùn khơi khấu dìm prap hả bây lộp xong cột chô rùm tìm tí ở đó lên lúc cô đường chốn bà chia bộ bia chọc bay kì chọc bay lúc xong à bộ ạ ruộng bộ ai ngọp được ở tạp chí tì khi nhóm trong nhóm xong ở bà tâm bơ bộ vi ngọp khi nhóm ở tạp chí tì bộ viết sang bờ đó lúc xong có vậy sợ trái này đi có vậy bộ ai thấu tiếp mà thua chiếm nụ bó từ vậy sợ trái hả ổn nhé cái chế bà kì mực thông nâng ảnh thơ mùi chân môn bộ ảnh nhà thơ xúc máy mình ôm nhạc rõ bằng tay xong phân nhạc bộ ảnh bật cấp mùi chân môn bộ ảnh nhà thơ mùi hệ hệ ấy chứ à mùi bị ai khó mơ sao mừng ơi bà mang em môn nhạc kia nhận lùi cái bố sật ơi lùi cái bố sật trầy vay kê hơi lùi bà chú lùi cái bố này à là bọc cháu à là bọc bê chan bụi ta hôn xa mùi cháu hơi giờ mình bộ ảnh bằng trầy cháu nâng tít được chẳng khi nhau mình ra ca bằng trầy bị phơ đi khi nhau mình ra ca bằng trầy thôi cháu chọc lon nít cái nó bông bụng này vay cái hơi chọn bộ cái hơi tin chụp sập bay chụp sập cái chào bỏ có bộ vi là mô tục anh nói thà chào là chào thôi nói hay cũng khăn cái hay cái thà chào là chào cũng khăn cái hay cái chào thà là bộ hôn sai là bộ khổ khứ cũng khăn cái bộ hãy thật tiếp đã khmai khăn mang khmai cái này nha bởi chân bò tê bởi dùn bởi chân mình hình khăn mình kê tê bởi tròn khmai khăn choi mai khăn hay mà thay hình chúa chụp màn được cái cần tư bởi vụ ai khăn từ khăn mùi dũng anh còn trò còn khăn mùi khmai bếc vụ à xị bài khmai bọc bọc bạc khmai vay khmai khi mình rửa ca khi mình còn trò đi à cho mọi nâng đừng mà thọc tiếp xuất sấy bọn sinh khmai hay bọn khmai bọn khmai chui xeo bọn khmai bọn khmai chui xeo nằm bấy chô rôm chùm này chứ chá ai xung dịch bực cứ thả khi nhóm dây đường xung cốm chứ nánh đường xung cốm xe tờ bởi thả khi nhóm dây đường xung cốm bổng bổng xung cốm cốm xe bởi khi nhóm chia bởi cháu cũng xe bởi khi nhóm chê mình nóng thơ bạc khám ai bóng phụng xe xe tờ bóng phụng có khám này chỗ rùm này nên dây trừ nên dây bàn lọ nè bóng ở con trăm bóng bóng hay khi nhóm chóng bạp con khám ai khi nhóm mình dây cao bia khi nhóm dây cao bật chi huyên dây cao bia được bộ sky môi xìm luôn sốc khám ai cập bóng tài vụ con trò hôn xài nên dây cao bia hôn xài chóng bàn phò bia bởi tòa khôn chóng ăn liệp xa đạm tình tụ hôn xài bằng plan group sắp đại giang thua bằng thơ mà lư bởi chi nhu nhung thạt bây cái này dây thì nhận sinh hạt chết cho cái chú cho thả cái nhu nhung trắng bông phùng mày xong đấy á bớt từ tay kia nhận giải sinh tức đây nhận sinh phổ chi phổ luận nhận sinh được thua cái thật xa kia lực điện chất bàn tay đi ai sức mai dân vụ với thấu tiệm cho mày nhận na nhận sinh hạt chết nhận na cà phê được thua nhận na cà phê phổ luận mai chọn cái thả cái nhu nhung chọn thả cái bọn chết su tham mệt ra thì bọn man á à mệt à bắp bùa ấy nhà chắc bắp lời muốn à chắc bắp chó nè chó chặt một cục chót chặt một cục chót vầy chót thẹt chót bằng nhá là mâm cai tư là bọc hồn sàn ơi nhá à là bọc địa chàn ai nát tư sàn phiệp bộ hải nhá ba bộ này miến đẹp lắm ba bộ này miến bậc cấp nông bị chuẩn muốn đi mình tự oai hả ri ai bậc chiêu mơ nghi bậc chiêu cúp sập bậc giang anh khinh được vượng ai thọ nó ngay ba bị lại bị ô chi bộ bà của anh chi mê được lòng mày nhá xong nhà bộ áp chi chôn không nó như chụp ba bồng hả mạch kế thọt là phụng đàn chạp kê hả kế chia con khmai kê mình sức càng bia rừng phụng đàn rừng tệ chết rừng và chiếc ruột đây khi chiếc ruột càng bia này bài của hải nhé thơ mình được nguồn kê thơ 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 mấy ọt càng bia và chiếc ruột ọt càng bia rừng từ đây anh ác công trò bơ của hải mình vì mình cắt lơ à lơ mình được nguồn sai nữa à cái bài sai nữa hả cái ba cái cha cũng à mình chê nhằm bạp mà hôn sai nữa bong bốn phải hôn sáng nhà dụng cháu này được ngon và tê chất ngon tôi với nhau bàn tay ở khơi nhiều tôi vừa lõ đây thơ ba và chia ruột nhu nhung và chia ruột cầm đêm và chia ruột ăn ấy ăn đã cục nên na chứ ăn cùng chết đã cục nên na sinh hai chết đã cục nên na rừng ở thọ rừng ở cái ở cô phẩm đại chị đại ở cô phẩm đại Việt Nam chẳng chọn kê thà kê có chết chấp đã cục ha mệt ra thì mà ha khi nhóm trong sù bỏ sai chia ruột mệt ra thì mà bố ruột không ai dân hơi bật tê nắng nhưng tạo không dài bà tê khmai nó mình bà tê lục ai nhưng tập con tê cứ con khmai đập vào mũi liền nè mà mình bà tê hôn sai con khmai với mình sẽ tự ngọt này
bẩn tai ạ cả sao à miệng nó bắt ca cầm riêng cầm hai bỏ chia bỏ ruột bật sức chia bỏ ruột chứ mà nhắn thua chia bỏ khách vụ ái thua cúc á đã tên sọc trong đã nhà chia đi bơ thua cúc đã vụ ái chuẩn phiêu vụ ái khô khớ là nắng chung con rồi bẩn tai địa sọc mái kẹt thua chẳng ngay đôi chị ạ khá xoay ạ khá xoay bọn phụng mái dân khơi như mơ vụ vệ ra ngay vì chụ thân nắm chụ như cụ nhiên chụ cúc mà tôi ạ mặc hai sụ bố tế cái đó lời nên là bọc kỳ tình châm của chân phía kỳ tình châm của bà đại tị bây anh ấn cư chẳng hả ấy nà thì thua rì ai bộ rộng khai con bộ rộng khai dân thua mà nà cột nhân tham tình tôi chạp cột áp bồn tình nề kia bì bà mùi khai tới mùi chân nằm tại rì ác là so thì còn trò gần áp bạc chì chôn còn trò hôn dài nè bài chì cả đòi lệnh mong chê cặp ba lục thiên xòm xì chê chạm nông gần áp bạc sử dụng hả à hôn dài này của hãy bình phụ ảnh ca phê là phụ ảnh chung khơi khôi ca phê bỏ chung phê là hôn xe chóp ban chóp tư chả là bọc khâu khơi là bọc phê là phụ viết bọn phụ mẹ viết dần châm phụ chung phê là đầm bay ở bài bà hà nạ sọc trông đầm bay ở bài bà hà nạ sân hà chết đầm bay ở bài bà hà nạ đầy xa lanh tức đây á nó bọc đề chàn chẳng thà hôn xe là thọc tiếp ai mình đông luôn khá lưu ai mình đông buộc khám ai nịa dây trừ nâng là con chạm mong phụng khám ai của ạc này hãy bảo sân khi nhau mình bán ảnh comment xong chia sẻ để thằng chụp một chì à mình đồng bà đại ca thứ ba khám ai mà thằng ngày bị một thằng ngày chạp chơi mà chạp chơi mà chạp thằng ngày đi chạp kia bằng bụng này thằng ngày đi chạp này mình sao một ngày mỗi chạp bì nè ớ chạp ở mà nè chạp bồn đi bồn cái nạp bạc khám ai chứ nè nhưng phải chung mua có bà đây hãy bằng môn nâng đít chạp dụ chân bì nè tiệt thôi chắc lõ chạp bạp bụ hãy nhé chạp khám ai chứng mà nha ai nát tới sập bột khăm ai nát sập mình đúng không ăn chập hả đôi mà thao tiếp ăn chập đập lên xó á chỗ bơ cái chập của hai của anh chơi khăng ngọt của ai chơi to bà đôi mà thao tiếp kê mình ăn cái bọt chiết đi bà chị của hai chọn kê thật bọt chiết của ai đây là thàn bong phun máy chứ mơ kê mình bắt cái bọt chiết đi chọn kê thật cái bọt chiết to là hả đôi mà của ai đây chan hả xong của hai mình thấy xong nhà ta là ca xong khăm ai không xong rồi thưa tà la nga thưa ai tà la cãi cái gì phong hả và tê kê thưa thưa tà la cãi cái gì công thua tam hồn san tà la ca xuất khmer hồn san đã chập hồn san đã chào mà thưa chân tam tài bơ chật mày nè bơ chia bộ đội khmer ai được thua cúp sập rướng nè hạt ích bộ tà la ca xong ở chiếc prà đầm cái tệ một chui bơ chia bọn cắt đây ở ai gặp hiệp phong công thua với tam tài bơ chật công thua với tam tài hồn san bê hôn san mình nông các bạn chết hôn san mình nông ở thứ ba hôm mai cúp tập đại giang hôn san này khó đấy bây chia tất cả cái đây ở hôn san trời hốt ấy có hôn san này ha hãy một chết hãy xong mà chia sẻ bóng của ông mai cũng ở kia bờ xong thì gì ba bom prema sát hay không xong ở trên nhịp xu ở ni hong bóng của mai bờ xong thì gì ba bom prema sát xong mà chia sẻ bóng hãy khi mà chia prema sát đây nhưng khi prema sát tập mang khai môn này khi sau nó tự sản nó chân chị kia kia đôi chân ho cái bóng trắng bông phong này hay tất cả không như ở prema hạt sạt dân sản nó và chia pro kỳ bàn tay khi nhom xong sản nó prema hạt sạt sập ngay á khơi cái thợ bạc mai kì vay lúc xong á kì vay và chia pro đấy xong ở prema hạt sạt trong chui mơ phong khi nhom bia sản nó và chia pro na chẳng xong prema hạt sạt xong bờ nó chết xa kì bạn đã chia bỏ kê xong ở trên đất và chia bỏ con anh phong khai khi nhóm bạn chia chào bên mà sẽ đánh nhóm cứ chia group bên mà sẽ đây khi nhóm có chia group này đây bàn tay khi nhóm xong sẵn nào bên mà sẽ đi sắp ngay hôn sáng thương mấy khách chạp bộ đội khám đã cúc vay khám mấy khách bạn đây bạn trường bạch ba chỗ bẹt chỗ ấy xong bên mà hạc sẵn xong chui mơ hông trông khi nhóm chứ chạp khi nhóm chứ chạp bằng tên khi nhóm hôn sáng thương mấy khách xong bên mà sẽ xong hai hôn sáng ốc rùm phong รูคนสั้นบัญชีบัญชีกรบาดครูนมาจำเทปประชีพร้อนเนี่ยตาเปรียมหาสัตว์มีรำชื่อจับไปยมเด้เปรียมหาสัตว์ขยมชื่อจับอ่ะมาทั้งไงปีมือทั้งไงตะเกียบไว้กลุ่นขมายืนสบายลูกซองกอระบบคนสั้นไปได้สบายสตรีเดรีตรงสาวกอระบบคนสั้นไปได้จังสมเปรียมหาสัตว์เนี่ยสมออชื่อเมื่อพ้องคงจะบับบองปุ่นหมายเกมอันอีปะปอนเปรียมหาสัตว์เกมอันยีเปรียมหาสัตว์ได้ปั่นใต้ทั้งไงขยมชื่อจับนะชื่อเรื่องเปิดบ่อยยมรู้นั่นแหละชื่อจับมันกลมกูซานน้ำตีปั่นใต้ขยมจิกขมายขยมใบดงจิกขมายปั่นใต้สนบัดมีสุบงไปชมบองนะชื่อเสียบงไปดำใบบางปนเอาใจเคยมีเอาเนี่ย
hay khi nhóm bong bóng khmer khi nhóm group bàn tay khi nhóm sắc đai prema hà sát hạt ấy bên ba prema hà sát nơi nghiêm chăng khi nhóm tụi nó chọn ai prema hà sát hạt hôn san ọp rum ai hôn san đắp sát ấy hôn san thu vệ khá đã bởi tế chiến hôn san thơ mạnh đắp đã bởi chiếc bởi hôn san bởi chiếc bẩn tây to mà bạn khâu nạ bạn ấy bay bên quay kê đấy chẳng xong prema hà sát chui mơ không khi nhóm khơi kia vay khmer bạch cả bàn nhóm khơi kia vay khmer bạch trường châu pet nhóm khơi kia chấp đặt khmer đã cục khơi cầm hô để sang áo cho thua hôn sao chấp mẹ hạt ấy bằng hà sạt nơi nghiêm khi nhóm mặt nát khi nhóm nát khmer cười chăng nắng nhiều vấn đề này hãy xong bong phun khmer chốt công tra các bạn chị tư từ công tro ở nhà là sân hà chụp tập tay dùng rụp rụp khi nhỉ đầm bay chăng hôn sao nữa dương mình chăng ấy đây còn để hôn sao chụp điện này chụp được ngay tụi ông nai hôn san thơ mày khát đã khmai ạ hả ông nai hôn san cặp bóng tay khút ông nai cặp bóng tay ngủ ông nai mình khoal và chia ri mình khoal và chia bọt mày khát để sao có chút mặt chẳng còn bận chia bận tray ạ à nhà thô trong mặt luôn nó riêng bột khmai mà ở bột khmai to quá mà ở bột khmai tìm tiền sự nghiệp mình ở sự nghiệp tê bà chia riêng kê ấy nhát tới giờ thổ á nhóm trang su nè ư mình còn có chuyện trong xu hướng sẵn ấy nát tới chuyện tập hòa ấy nát sập nổ ha mà tháng ngày pi mùi tháng ngày chập đại cục thôi dừng lọ đấy chập prom cua sa đại cục pro prac cung cua sa cái ha à ba bạc cam dặn ngộp đỡ trận chuyện hồn sàn ha bong bong mai mới chập prom cua sa đại cục thôi chừng ấy lọ thế ha nên thích chập bập ấy nát sập nổ ấy đấy cái ấy đấy ấy ấy nát tới ấy sao làm hiệp ấy nát phải chia thập tài nếu phải chia thập tài smart chú ai đã smart chú hôn sao này ở khmai với tân nia ở khmai bay cả bao ở khmai chụp cục à thọc tiếp à có bay sai hả biết luôn một thơ hả chụp bán chụp tư hả xong ở trên thơ là o đã khmai là o clap phong cùng mình chụp làm nai pe cùng chụp làm nai pe trong trong pram hả mà chặt ngóc tư ở chặt chiết hả chẳng tác bằng phải chia bọn chia cả bao là hôn sao group sắp bài giảng nhưng chắc chắn là bong phong này nhưng cho là hạt ấy bong phong này tay còn lại bị ok để xa con chưa chấp cái thứ ba cái mai không xấu vậy để khá là bạn ấy thấy con chào chào cho sao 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 thì con chưa chấp ấy bằng bộ không xấu có thả ở trên dây tê bọn đi cái bệnh sức con mình ở con này dây hãy nhóm trong tập bong phong cái mai đây bớ bong phong cái mai dừng mình hiện dây con sai anh kinh nơi thôi chăng bớ chừng ngon dương cái thứ ba bản năng cho mâm chừng ngon con chào dương mùi dương là cột từ chẳng na nhóm trong sư bong phong cái mai lại cho mơ nhóm ạ học sinh đại chiến khi dân dân sư bằng phương này khám ai dân từ hình tỏ vá khám ai dân từ hình xàm kỳ khám ai hình chôm cà bật dân cung khách cục phục khám ai dân cái thứ đặc đặc khám ai dân tê chẳng như cậu cho tụi này mà cậu dân cậu mỗi chạm mùi chứ ưu dân cậu khám ai dân ít đập mùi liền nén nè bà nào ở hói cam mà co cam mà ca đến ý xong bong phong tụi này cậu cho tụi này mà đầm bây tiên tiên mà kế sách phô rộng khám bản năng hơi dương ở đây chờ mơ nơi sự nghiêm bằng phương hệ đôi chìa ghét đôi chìa người EBA chăng hôn sàn xa rộp bè rộp kế bản EBA mà phay phẹo rồi hôn sàn thơ mình đang thơ mình lưu bài chìa cam co này ạ ở tân tăng đạc EBA chăng mạch EBA cứ chìa ca nghị bỏ dương kế bật rộng chạc kế chốt tình ninh ở chỗ khám giới đôi chìa khó a đôi chìa bài chương đôi chìa khao chăng cứ cảnh EBA kế bản phay phẹo rồi xa rộp bè rộp chẳng còn khmai của nó cầm co cầm cá này nơi thứ ấy tiết bong bong khmai rồi chạm pi bon số khmai nơi thứ ấy tiết cầm thô tụng của nó tới cái hòn sàn đầm bay hòn sàn tổ tu kha ở hòn sàn tổ tu ca khó trời hướng EBA hay đứng mũi tiết sừng cung khmai cái bong tại an để thoa cái chập bộ đội khmai đã cục nè bong bong khmai mình sẽ chui như thế ấy nát tới khmai sỏi lạnh khmai ấy nát tới khmai chui khmai đập pi khmai cái vậy ba bong bong khmai khơi nên nghiêm khơi kịp cả tập cam khi bóng phun khmer là nghiêm khơi nhập màn này cột thơ bà bao cột tập cam đầm bay tiên tiên sao thấy phép đầm bay ở lên lục luôn trốn bóng phun khmer hả không ai dừng tập đọc cho đôi chi dụ chôn bờ tây thái á nhâm chọn tập kịp bà tập cam bờ tây thái chọn một hai chưa kịp chọn tập lẽ mình nông kia tại kịp sau khi này kịp ập mình nông bạn nào kịp châu rùa mày bản tay kịp dụ chôn kịp bộ kê kịp chơi sa hạ ca khnì châu rùm smart phép khnì kịp chơi bộ môn làm khnì là o na nhầm khởi mặt ngay khi một ngày khởi nghiệp bật cầm đầm bay đầm lẹ mình nôm ở nơi bờ tây thái bằng này khởi nhảy hay tham ái những sông thua chỉ cùng đúng không dụ chuẩn sông thua dụ chuẩn chỉ mình xu ở bằng say
nước mai phong hay mình đưa không nâng ấy bông phun mẹ sống thua gì dục chuẩn thôi dục chuẩn là khá hàn công dục thôi là hàn bay cặp chạm thật si khi bị chó tê xong mà khá hàn chỉ chui khí nè thật là đàn đạp và tê kê cặp bông đại trên biên tật đầy dương hay kê cặp bông ở trên biên tật đầy dương bà chị nữ xa hát chuyện dân kì chặt đã cúc nè còn ca phía bà chị phòng dọc chiếc bà đoạn còn ca phía rừng phông đàn ra bà kì chọn thạm bà chị nè hay mai sợi thịt đập mùi liên nè nè cáo chó tụ ốc mà bậc mai cọc cho nhóm có hiện cọc cho chúng bông phụng mai đây bậc cái chắc mai của chúng hiện cho chúng bông mai đây mặc hai cái và mình thắng khi hiện là khăn bằng Facebook thì bậc mai không sốc hiện cọc cho tụng ác này khi nhóm cho rùm nắng như cho ba mỏng là nghĩ đến kia cho ba mỏng bậc mai không sốc hiện cọc cho hiện xả hạ ca khi nhá bậc trong ban sân sẹp hiệp bậc trong ban được thò bậc trong ở nhà sân hạ chết trên bị cúc bậc trong ban thì chết dương cũng ở chết xa kê trên biển tôi không ai xa mà kỳ khả tăng không sắc nâng cao sắc chế xả lạnh khả ní hạ ca khả ní anh cứ côn bọn bọn nhóm bởi khả nhóm ngọt tư khả nhóm có sắp chất đây khả nhóm khinh khả mai xa mà kỳ ngọt tư và thế chết cái bộ kỳ cái bộ để thuyện là đạp kỳ bộ chặt chọn khả mai kỳ vay khả mai phong đầy thị khả mai khả nhóm ngọt tư ở sắp chất đây khả nhóm ngọt tư có khả nhóm này thì bởi khả nhóm ngọt tư và thế chết công vốn bởi khả nhóm ngọt tư phía bọn bản sân sạch hiệp khả nhóm đầy thị anh đang khả nhóm phục chất bàn tay khi nhóm xong mà dạng mùi cốt khám mai tụng ở khả nha đập mùi lên nè gọc cho tụng ở khả nha bà khám mai không xong gọc cho có hiện gọc cho đây gọc cho là mày đâm bây tiên tia sự thật đấy phiếp đấy đâm bây tiên tia đó lên cổ đường chôn đâm bây tiên tia đó lên ở nè dô bai nè tôi dô bai nhé chế bạp kịch à chế bạp không khám mai là bọc phân sáng kịch chọn bạc can nè chọn chọn bạc cục chọn thạp bạc cục bọn phụng khám mai công ra cả chế bạp mùi năng à chế bạp chọc vì khi mình đấy thế chế bạp phụng để chế bộ ạ tử lý ấy bộ ạ nhà thơ mùi chú muốn chạy chư đâm hôn ta nè thì cháu anh ăn chạp kê lọt tiết thơ bộ thua chân lọ đó bởi bộ hãy chế chấp khám ai chân xong là chế bài khu nè bài khu bộ ạ tròi mai chế bài khu nè mơ dùn mơ dùn cho khó chạp cho mà số 2 khó chạp bạp hãy ấy mình bài con ngọc lăng chạp bộ bia phòng hả ư hôn giản công khlắng mà khám ai khi ai bê chá à mày đồn một lơ hả không khăng mà mình không ai bị xâm phạm cho em mai thọc tiệp từ khăng chữ xa kê phong còn mà không ai chê hả đi mà cho em mai hả hay và cái là để bây giờ làm khai sao chạm tôi tua mà đong mai ơi sao mai sao làm hiệp sao mai ở bên tay chia thập tay cam chia bên tay thập tay phe và chia bột bạch cả bà và chia bột cho cục nếp chia thập tay hả ở chiếc mắt sky không một dây hả hả bông phụng mày hay ạ anh ạ trò đo trò bông hôn sai nọ còn chẳng thiện là hôn sai chú đi chú ta hôn sai điện hả chiếc bà khu cơ đồng bộ ạ trò gọp bộ mê trò gọp nó không phát mai một chân môn ạ con trò cả nạp bạc thị trường chiếc bà bộ hai môn ạ còn chiếc xe nhạc con trò cả nạp bạc thị trường kì vậy mà bán năng hôn sai lò hả hôn sai lò tận na bông phụng mày kì vậy mà bán năng ạ chẳng tham ái dân tới phía khôn tham ái dân tới phía khôn đòi pel hoi bằng phụng mày đòi pel hoi khi mình chẳng tham ái vật tình gì anh đang cười chăng bộ hôn sáng nữa vật tình gì làm mày khla hả hôn sáng kim miền lùi kim miền này thơ dân bạc dân chụp sập để giang cho dân nè nè được chấm luôn đây thli nè bằng bằng phụng ấy bằng phụng phụng mày nè để con cho phụng tình gì kia để cứng cứng nhiên lại đừng ấy ấy nè cho dân mình chơi xa một kí cao cho làm lại hôn sáng bự số khăm ai chứ á bởi tôi hôn sàn chứ hôn khăm ai chụp cục mình tha đôi thì mình tha chặt chặt mình tha cơ nhiên lòng vò hỏi chẳng khăm ai chứ cua phe nhạc luôn vừa bọc nấy kia mình kia buộc khăm ai chứ mình ao chư cha thành công chết cái ao nhân phật sa cái ao dương chụp năm đâm bay buộc con khăm ai chứ hôn sàn vừa hỏi hôn sàn ao chư sa kia làm tiền bong bong khăm ai dương mới bảy chục bón bong bong mực bong bong khăm ai mới bảy chục bón bắt số sấy bong sấy nước sạo làm đây không bong thì bong sấy nước nơi ở Sali nó ngay bóng bóng cái mày chỉ mới bắt chụp ảnh rồi nhóm khinh hôn sạc đó tạo cho hôn sạc tha sa hôn sạc là mày khi nhóm đang hôn sạc là thế pro hôn sạc thọc tiếp vay cái máy đấy hôn sạc mình đã vay đi phần bay quật mình chiếm cái bao của anh đánh ba là chị bay thứ ba cái máy nữa hả chẳng xong ba năm hôn sạc à khúc khất à mình chia cái co mình tô co ba bậc cam này thì chẳng phải làm được chỉ vài lúc ngày muốn cho ngay nên nào vài lúc nuôi
tu này tư tu tu ba cam tư hả vì là mồm tư chứ sao kia mơ cái thứ ba bán mà bà tê kia mơ cái thứ ba bán nghiệp chứ mơ cũng đu bà tê thay không cái ba tạc cam đại khởi nhà thôi cái chặt luôn ạ mà đá đó tại vì ai ạ chắc số khám ai dương mùi ạ chắc cái anh nhà thôi mùi cho mùi ạ một khám khám ai hả mơ bà tê kia cái ba tạc cam mà khai chương ạ con tạc cam ạ để mấy tâm lẹ mình mong kia kia thì chắc ấy bằng tay thì ai khám ai dương ăn chập hả mệt ra thì bà màn trong su hồn sàn hay trong su bà ạ nè cần chắc bạp số khám ai mùi cho mùi ạ rin chết đăng á đặt sai ni phong cũng đặt sai làm yên cũng ăn ăn chập bắp chập bắp nhung nhung chập bắp bao chiên chập kê ni chập bắp lỏ á đặt sai xong thì vậy thì cũng ăn chập cũng ăn cúc cũng ăn vầy nhưng đặt sai không ai đừng không ai đặt sai ni phong cũng thua tam đem phơi chật của ảo của phơi của ăn chập bắp của phơi hứ bong quân không ai kinh mới bông bông khmai là ta hôn san lo tiết cầm năng thầm mạch đây hay khmai dùng bản năng bông khmai mình phải luôn bảo khmai mình sẽ chui hình tiết khi nhóm cầm bản năng thầm mạch đây khi nhóm chọn pram kịp lúc bẩm biên sức bản năng bản năng hoi kịp lúc bẩm biên sức bộ khmai dương kịp bẩn sức bản năng hoi bảo khmai mình phải luôn tiết cầm bản năng thầm mạch đi chẳng không khmai dương chế phải luôn bảo khmai phải luôn khi nhóm của châu rôm bông khmai châu cầm rôm cầm tró châu rôm bản tạc cảm năng số khmai anh đang cư chăng phục những khinh hồn sàn thờ bảo khăm ai cũng sợ bài giảng anh đang cười chăng bong phùng mày làm mồm tới bong phùng mày làm mồm phía luôn thôi bong phồn bong phồn phục mày qua khnì làm mồm thôi sai thứ mười năm dương làm mồm phía luôn thôi làm bảo hồn sàn cái thơ mẹ mày khla đã khăm ai dương làm mồm phía luôn dương chốt chân bong kế tiếp ru hồn sàn cứ mày nó phục phồn à trong cả nó nạp bạc chỉ chuẩn cầm chia nạp bạc này cứ nạp bạc dùng nẹt bằng cả cứ nạp bạc giòn bông bông mày không chịu chập à không chịu chập mình tan sai ra mùi sao không đi kịch à bông bông mày nhom à đi kịch anh nói phải chịu rồi khmai chứ không mình càng ngày thôi tiếc không chịu miền bẩn tay anh khmai nè kì bật sức khmai cũng sợ bị giang ra ở mình sinh nhật mạnh hả ở nhom ở bài chơi mới còn được mạnh chăng sâm đặt tên quân khmer trong quốc này chế sao mà kỳ chế sao lạnh khí vậy đầm bay tầm lẹ mình đang quan chuyện hôm nay này dân thực cảm thấy ai mình đang phút phơ phía bờ đoạn mình đang bộ khmer này dân cầm tao thấy ai bong phong khmer bắt tay mui á bởi chăng cũng ai chế sao khi xuyên biên á tao đại bắt tay thằng mình dụ chôn khla han dụ chôn chết đằng mình chết đằng ngay thưa bộ phơ được cầm tao hôm nay nó cả đây tay hai bên lại đây dụ chôn á chết đằng chư gia được sùng cung chết chui được sùng cung chết bắt tay đang cười chầm lại hay dụ chôn một chầm luôn nét ai mình che so cái đó công tôi chết khăng cho rôm cho mình để che so thì công trò ta bàn tay ri ai cái nạp bạc chôn á vì cái phong vụ khmai dương nhà mình khăng chẳng khmai dương công này công phật lớn thế sam kỳ kia đầm bay bắt đầu hồn sáng này hồn sáng chưa biết nào nên cái thằng bốc này cái nó bông phụng mày nhưng mà mơ chập kê chập chơi mà chập chơi mà chập mình tha xây pro chập kê chơi mà chập hả ní thế hả ní phải đi chập tay hả ní chập bập thơ bập thơ bập mày cũng sợ bị giằng chứ bộ à bơi vú nè mày quậy thì mình thơ bập phong hơ hòn sàn à cái bầy sàn à cái bạc sa được nguồn bật đi nguồn khâu chơi mày là nguồn khâu chẳng tới bằng bật đi khi nhau mình đi chậm ra hơn bạn phải khi nhom thua ai thua bạc khmai bạn phải khi nhom thua ai khmai cò cái này cò lằng thua ai khmai chậm nặng sau cái này chậm nặng lằng để xa dương mình sẵn lòng nom à lơ nè là nguồn khlau nè chưa đảm nai nhá chưa đảm nai tại phụ khai vía bàn tay nghĩ ai bơ rồi khmai dương ăn khó à chậm nặng nâng hơi bạn khi nhom chơi bị chào là bong phun khmai kính mắt ngay có chập bong sợi nè cô chị chặt cây chân à chặt cho mày chặt luôn chặt thơm bò thơm mắm nữa không chặt lấy ha chú bà dùng khoai chập bắp bên bên nhà ở bên từ lê bên ai nè hạt ai mình chặt phong ha còn khăn mặc mai thì ai bị không chọn phạm mai khâu tay mai cà phê mai sờ lên mai đi nó cứ chăng còn thua tạm tạm bơi chặt
bông hùng này kính mất còn kê nhận sang hai chiếc cho bà can kê chôn ở tiền trong các kê các bạn chiếc bắt chết ra cái bàn lúc tới đây nó mình lại cặp bơ nè lập bên tới đây dưới nè cặp bơ dũ nè hay đưa chi hôn sáng nè cặp tới đây dũ nè ở dũ lùa pin hôn sáng thơm đang thơm lưu ở nắng ngày tham nó có chiếc nè mà mình đã đi côn tam đang thấy sắp có bắt chiếc đi kê mình bắt chiếc kê mà đai cầm plan play chơi kê mà đai thơ bao phía chiếc kê mà đai từ này thế mình hỏi bòng nâng bòng anh chỉ cáp bất hay bóng chiếc xe không bòng cũng khai bong bong mai mình hiện dây bong con xe mùi đầm bay ạt đó bên đó thọ tiếp ạ các bạn chỉ con anh chọn bạc can kia ha anh à, chưa thế bạn smartphone smartphone mà nè mà kêu bị kêu ngoài chọc chanh bong con khăm ai dương là mốt phe khâu nói chọc chanh bong là mình làm thọ tiếp ấy dương miền bọt miền bọt miền là đại dương hơi mà mình mơ là tua sọ khăm ai rồi tua sọ khăm ai dương bong cũng ấy mơ đấy kì bay luôn xong bay cái bảo kì chạm sai thế kì phong đây phe rồi tôi sợ mày à tôi sợ mày là bỏ phần dài khi chặt dài ở đây này thôi sừng cung ai được thua kia thêm sẹp sai để xa tôi tro cái đồ phần dài à tôi tro đừng cái đồ phần dài và cặp một chung phần dài anh kia mình thêm sai bập sai tức lưu đạo phù rồi mày anh đang cười chăng hãy dưng nhỉ chụp mơ là tôi sợ mày từ bong bong này khi ông vai cho ông ấy khi ông được tia ông cao cho năm á ông cao chứng minh covid nhưng lui tờ đó nhung vay được tôi tiền nhóm mắc bồng rồi nhung tinh mắn ở hà sơn đây là từ tôi so các bạn nhung vay làm tích chưa bọc ra à từ tôi phun pháo ạ và chia pro ai cho được thua cúp là cúp sập bài giang kia chạm sai đi chẳng hỏi khi mà vay được tôi hạ sai đi rồi khi mà vay được tôi khi mà còn mình dù sập ra đây khi mà mình dù sập mẹ mà cương tì cương khi mà chạy khi mà còn mình dù sập bóng pro khi mà còn mình dù sập mà đây khi mà còn mình dù sập ra khi mà còn mình dù sập mẹ sừng cung ai được thua từ tôi kẹt sạp sai từ tôi nâng số khai dân kẹt sạp sai đừng xa đi chạp sai đừng xa đi bọn phụng này chạp sai đừng ạ cây con sơn vây cặp chạp đi bắn ta đừng đừng chết đi đừng chúng tôi thấy cái chạp sai ở chạp sai đi à từ tôi đề chan bạn chỉ số bọn con đây thằng bọn cái mức à từ tôi đề chan cái chạp sai ta đừng ở nị đi cái chạp tập sai đừng xa đừng con sơn đừng phật si đi bắn ta đừng phật chiến bay đừng bộ đội khai bắt đây mình đã chặt sai đi, ót khơi miến đi, đối riêng cái chặt buộc mẹ đã cung chăng, còn cái đã sai chết đã cung sao, chặt sai đây, hả, vua tu khăm ai nhớ này, bảo mang lấy bao này, vi khu bao còn toàn hòn sen, lấy cái hòn sen, anh đang cười chăng, buộc nhâm mơ khơi, mà mình không chặt tay score tam kê thắng, cái tha từ tu chặt sai, chả tha, khi mà không chặt sai mình mang không được gì, buộc nhâm mang từ số khăm ai bắt to. Khi ông bà từ tu sọc mà bày cho ở mũi bông cung mai chân sông cung mai từ ngoài kia nè tôi chụp mà từ tu hàng một lần tư à tu hôn sai đi chân dướng mình tu sắp nè miền bom miền nào đại khâu này cái phố ấy khơi như ngay dướng chạy chạy tàu dướng mưa tàu bờ bông cung mai dướng mình hiện chạy chạy với châu mình hiện chạy chạy bom miền dướng chân bịp hôn sai này hôn sai quật dục bị quật giả bị à bị cầm riem á dục bị cúc á nẹn na xe bom miền nẹn na dưới đường cung chặt cúc á kiệt bây giờ cái thơ cục cái cầm liêm khmai bởi khmai khai cục tiết anh cái cầm liêm bạn sẽ bảo thưa khmai bạn sẽ bạn bản tay đi ai rút khuyên vào toàn khuyên vào khai tế bóng phòng khmai cục cục thật đạo mà nơi ta mình thật đã sky nè bởi cục thông kê cái đạn nè chân ở cái chân phía chân ốc rất chân cái bảo chết ở cái đạn bản tay đi ai cục thông rút cục xuất khmai dương cái chấp đạn nè sân hà chỉ đạo cục nó nghe cái thà sân cung ạ cho ta thua còn cả mà cái bày sang à các bạn cái sai nữa chẳng hạn sùng cung ai được thua chẳng cung khmai đã bên này khmai mình thua được khmai còn trăm á mình nằm kèm lấy á cái thằng khmai mình thua bây giờ cung tay rồng của đây bàn tay mình toàn đau bên này bong cung khmai chọn trăm á bong cung khmai chọn trăm á khmai mình thua ấy tê thằng ngày nay mình thua ấy tê bàn tay thằng ngày nay cút nè nơi tại rồng cua chỗ bờ dương sầm kỳ kia dương sa hạ ca kia tàu dương chụp rồng cua hoài bơ lại dân cọc mũi kỳ vài mũi cọc bấy chập bì cọc bấy chập bì cho không ai dân đập vào mũi liền nè nơi xin thưa ấy tiết non sọc nè cài sọc nè sam kỳ khi tàu sáng khi tàu không ai sờ lạnh không ai hạ càng chập bì khi nè đầm bì bắt đầu mình đang có bắt chuyện đầm bì áp bì vào bắt tiết chuyện dương anh đang cười chăng thấy khi mình chơi đấy bong phồng mày à bắt cặp một chút hơn sàn ai cầm tờ chỉ chuẩn cái thằng khi không bằng pro mê khi áp man trong bà bộ hai nhá sừng cua chiết kem mang tính bà bộ cầm anh nhá bà cầm anh mình chăn tẹt sả lan bờ tây chiết
mình bọn anh sẽ lăn đừng tức lối đi gặp mẹ bộ hai nhà khúc bà sky à khúc bà mơ côn này xì bài khám ai cho rộng plan plan tức đây khám ai nè còn tôi chung đại ca nè bóng phụng khám ai khi mình dây này khi nhau mình chọn anh ấy bị bóng phụng khám ai thế tại chọn anh tế chương cùng vuông chọn anh khám ai sẽ lăn khá nha chọn anh khám ai dân xã hạ ca khám ai sẽ lăn khám ai sẵn kì nâng cư chân trong ấy khmai khmai sờ lạnh khmai khmai sầm kí anh đang cười chăng anh đang cười chăng mọi người khmai giờ là mồm hôi bông phụng khmai khi nhom này đi khi nhom mình trong là bay giờ bông phụng khmai khi nhom cứ ở chợ trái em đi bản ta đã khơi sừng cung khi nhom bị ai giờ thua sừng cung khmai ai giờ thua hay sừng cung khmai cứ mình chỉ sừng cung bao nhóm ấy con khmai của môn đập liền nè cứ sừng cung bông phụng khmai hiện trên mặt tệ bản ta sao ai sao là ai thọc tiếp ai bay sang bộ bật sân kê sau bài giảng này chẳng ai thưa ai khmai dương khai và a chẳng khmai dương chia quân khmai tới khai han khi nhom châu rôm chấp xe bong bong không sâu bờ bong quân khmai hiện châu rôm khi nhom có hiện châu rôm này khi nhom hiện lại bong cụt dập sau bài giảng đầm bay châu rôm anh đang cười chẳng khi nhom hiện châu rôm sau bài giảng chẳng xong bắt am quân khmai dương của khnía xong khai han khmai dương khai han khmai dương cùng vong khmai dương mình thang co vật mình thát có tròn mình tha đường rôm đàn tại những bài bạc kia dương chú kia hay hô kia bài bạc kia nâng hoi cho mình sao dương như từ xa hạ cả phơi dôn cái ao kì mình chia hôn san cái ao hôn san và bài bạc được thiên xong xì khẩm khà cái ao khmai bài bạc kia tầng khoang sọc tầng khoang sọc bài bạc kia tâu hãy hô kia tâu tìm phát bộ bia ao dôn nữa lúc mình biết được đấy bong bong khmai chẳng khmai dân cư phía khôn hãy bong phong bài tôi tam đang dùng chiết nâng cao bất khi nhau mình đi cà phê hòn rán khi nhau mình đi cà phê bằng cồn là hai khi nhau bắt bông này khi nhau mình control cái nạp bạc của chiết cả một đi để xa khi nhau mẹ bị khơi cầm cả luôn cái nạp bạc hòn rán phải chia chốn này bao prà phải chia ruột ai bắt tại đây phải chia ruột chui chập ai phải chia ruột cho mạng sọc mình nâng hai bàn thu ở khi control của chiết hay khi nhau control của chiết đó mà mình control bằng cồn lúc thiên sóng si mình control bột cồn bột thiên thâm khá đây khi nhom trong pháp đầm bình châu rôm chấm mũi quan buộc bạn của chị cứ bạn chơi cà pì chiết bạn lọ bạn chơi chui khăm ai nát sâu khăm ai sơn nọ khăm ai nên ngay cả nạp bạn của chiết bàn tay nghĩa từ mở cả nạp bạn phải chơi chun hòn sái nọ cái thực khăm ai bị khla hả cái bị bao sao thầm vo ớ bị bao sao thầm pia bị sao sao thầm pong nia thâu tiếp à cái bài sàn chia sao thầm bà snout thầm pe, chia snout thầm pong, lọ nè, lọ té, ứ cái nạp bạc chỉ chuẩn, xong bắt năm bữa bắt cam bùn hồng, bữa à con trâu bữa à là so à nó tận nạp hồng, thì xong mình say mua nằm bay nhộng, mình cắt sọ clay nhộng cầm co, xong bắt ăn ngày nhộng, chia bắt khu mình cơ thông, có bạn đi chơi, khi nhau mình chọn chia nửa say bong phun khai, để sáng tập mục, biết lại bị ô rồi ngay, chọn bắt cam lúc thiên quan chiết, thà không được cam quan chiết lúc thiên xăm si quan chiết, quan chiết tận na, nên nát cắt tận đầy, hay xuân thần nên ai chọn ban cật chọn cho bàn tay khi chọn sinh nuôi huynh thạ à chắc cái nào đắc đồng bờ tê bài cho bọn này cứ à bài sai nữa hả mấy lúc thiên xong gì bởi lúc thiên xong gì đắc đồng bờ tê khi chọn qua đây nhưng có chế qua đây bàn tay quật bằng toàn cảm lại khi mà tập bạc qua đây bởi lúc thiên xong gì không được cả quật cắn đắc đồng bờ tê quật bằng plan chít chẳng đấy quật thơ bạc máy khi mà có chế cái báo đây bàn tay hả thơ bạc máy không phải chào mừng nâng hai bàn bằng thầm chia chào hòn sàn nè kha ao nhầm chia các bạn lúc thiên làm gì chia chẳng mách bong không ngày lúc thiên không gì không được khá một tuần cảm lạnh thoáng nâng ông mạnh hơn lừa hòn sàn không ao nhầm chia không gì mình bớt xong mình xì bắt chia nhầm chào được còn hai phần tay còn một tuần cạn còn rồi nè còn một tuần ao nhầm cho xong nè còn một tuần ở bằng plank đứng tại đây nè miệng quật mình chan tiện cho room cà phê thế phần tay bắt chia còn ai thì chào bằng càng kì mua bằng cạnh kì bộ rốt khám ai kể lên là nguồn khá hoi bộ ảnh của nạp bạc chìa chôn ơi anh đang cười chăng bộ rốt khám ai kể lên là nguồn khá hoi mình mệt ngoài các bạn chịu thân giá đi hả bộ bất sức kê mà ở kia xe đừng mà thọc tiếp con khám ai dương mình sẽ chô rôm cạnh ca sử dụng công chiến con khám ai dương mình sẽ chô rôm ở ca phía chết chứ chả sử dụng công chiến bộ tế chết nệm mùi nệm mùi bởi đi chấm bán cho mình dụng chuẩn dụng gì sợ trầy mình thả tươi mình thả prom mình thả sợ đấy còn mình sợ chủ rùm còn mình cạch cả chẳng lực từ chất của ta nè khá
bữa cái nạp bạc chỉ cho na cái thôi chăng á ở lực tôi chặt kê thế bài chưa chấp cần cái chấp đã cục ha ai nát tôi chấp bập ha chấp bùa ai cà phê cà phê bọc này ai bên ha xong làm bùa ăn để cần chấp bắp mai giờ chế bắp khum cái nào cái bài sai na ha cà chấp bắp cà phê bọc này ai bên ha rì ai đã sinh hạt chết rì ai đã nhận để sang phải chìm rồi cầm trâu phải chìm rồi đặt tiền chìm rồi bài chuyện gì hay xong làm bùa mai giờ chơi chấp đây thôi vậy to su mình chơi chấp ấy thầy đã ăn thế nhưng trong bao hay xem mà nó phía bờ bờ cát bằng không này nhưng mà nó phía bờ bờ cát bằng nhưng không chỉ máy pê bê chỉ máy pê bê thôi cả nhưng mà thôi cả là ở thái máu này kiệt bớt xem thôi cả nhưng mà lời bạn bàn tay không chỉ máy pê bê máu chữ chữ ăn cũng chết mình thắc cho mình thắc bằng bộ đồ tay cột chỗ này pê đây đại sao cột miền chỉ cột tham ai cột còn tham ai cột ở miền sơn châu rôm cạnh cả thành phố chết cột thắng mình khó đã mình khó lên bằng là rồi chăm cô xa thôi anh nắng ngay để dễ biện nó cứ cứ nạp bạc thì chôn nhận mình chia thì ngay số đây ai đo nơi bạn bong hay tiêm luôn bong ai đo là ngay ai đo xong tập bong bong mai xong xong mà cậu cho tàu tàu ba tàu bơ bong bong không xong hiện hiện cậu cho khi mà hiện cậu cho như bong bong này mình cái chấp hôm nay đã cục nơi nghe những bong này chip xe bong bong cao cao này cậu cho tôi thì mà cái cậu bởi dân cậu mỗi cái bài mùi ai cậu bị chập bị ai cho bưng cậu cho đập mùi liền nè nè tại hiện thời ấy vậy còn mưa bữa tây thái mà cái cậu cho tôi thì kia chập ở hiện thời ấy kia chập đi từ khi mai dân chọc nắng cười chăng nghĩa từ khi mai dân chọc ở trên chui khi phân lần để sau khi không không trong bạc còn thay ra và mà ở phía cái là khai bốn này nhân từ ở nước sao đi cái bạn tất cả mình chung luôn mình kể cho mình con thay ra khai dương đi kia bởi trong bản thân sẽ đẹp hiệp bởi trong ở mình làm cho tiệm này mình làm ở nguồn khai ra mình làm kèm này nhá cái thằng khai dương từ đẹp trăm kỳ kia khai dương sưu sưu nâng khi chi lãng của chẳng chi lãng của đi kia chi lãng đã xí con thay ra khai dương chi xăm kỳ kia chi xả lãnh kia bằng khai kia cái thằng bởi khai bạc kia khai cho bài hay để thay con thay con đăng thả hôn dân cứ chi vào bồn dung sắp ngay hôn sang bộ phận yun chẳng hạn bạn vô chất bộ phận pe ở bạn bằng tại đây ở yun trên biển tại đây khmer ở yun cho sông khỏi chập để xa vi bộ phận yun để xa cái bay bộ phận yun này chẳng bằng phận khmer anh chỉ cả bật các nhóm có thời tam con thái đây con thái cái bài biếng này khmer bạn bạn này khmer cho bay có troll có phải thái đang thả có troll cứ phải khmer mà mình phải yun này bay con thái còn đang đây con thái thả ở khmer vẫn chưa xong cái kia anh nắng cồn non pi còn thay bạm nhom mình than đã thua cá khi mình than tôi tạt lạnh chụp đã sơn sơn kia gì lên sọt như kia gì đừng bị ra thay á bàn tay cột bả thà cầm máy từ su cầm chát thà cầm chát tông su su thiệt cái thà cầm chát cái máy là gì chẳng cầm máy cũng tự ngọc kia từ to su còn thay cả cái to su đây đầm bay tầm lẹ mình làm kê pro mình làm thay cọ tay thay cái sao mình làm kê kê đấy ha tay chưa kê mình bắt bóng đi còn cái mình sơn mình làm kê chẳng thì câu cam đầu lẽ bàn tay đi ai tham ai dưng mình nó mình lo hoi bấm plan kiệt thợ bạc tham ai hoi nhưng tốt thầy sao mấy tay thay á tay kê áp qua bản năng tay kê rung rung bản năng nơi kê mình sẽ làm những con kê phong hay bấm tham ai dưng hòn sai lụt đầy cọt tròn cúp sao lại giang bấm plan kiệt sao lại giang nơi dưng xin rồi mấy tết cọt cho tàu mơ cầm đu tay thay mơ cầm đu giúp cho tay thay cầm đu giúp cho tay thay á kê xa ca hay lo không được sao mình bông này bất khai thơ bán khi em có sao đây không ăn mì lại mía không ai dừng những ngày sốt say bóng pro này không ai bỏ ngay mấy cái đó không ai mình càng nghe thua nữa cái thằng ấy cái sốt không ai ở class sốt cái gì thầy bỏ ai đó không ai mà giấy chúng ta mình càng nghe thôi là đánh bài đánh tức mà dụng ní hay được sao mà lại chôn dài này bỏng thuyền mày covid ắt đánh càng nghe bảo bản năng ắt khoát không ai chưa bị chìm rồi ắt chưa được hạn bị cá chìm mà chưa bị thằng qua đi bài chia cho lỗi đừng chạy vì ở bị chọn hay là bây giờ xây lối kế máy lên cho chúng mua phải chia một đoạn nếu được xây ha không mắc cái chơi mày còn cái bom không mày không mắc cái đấy à là bọc đĩa chán đấy việc chúng mua product máy được xây lối kế đấy bom không mày chỉ chạm đấy ha khi nhóm chẳng dù vì bạn bị xây lối kế máy hơi bị áp bị bọc phải chia tê bài chia một video lên đang từ vía chai ở bị cho plan cúp sạch vàng ha ní rứt mình làm mình quả chết ní rứt mình làm lò khi nhóm chẳng dù bom không mày hay comment để xa mình không có bắt chít chẳng hỏi bằng trong chỗ này chỉ có bao giờ thọc thì bạn có bây xài nữa ha.
bơ bơ bụi hai mình bắt chít anh mình chơi cái ba này bụi hai mình thua bao cái mình chơi cái ba này mình tăng khinh ai được thua bếp bật Facebook bên nào mình tha ngay mình tha giúp mình tha bên nào rồi khinh không ai chưa chậm tao không mình skin cho mạnh à bỏ lơ à mình non à cái bầy sen ha tao mình skin cho mạnh bong vùng mày đi về trừ đi về lo nè bong nè bong à con trai bong này hay bong vùng mày chưa xe không vùng mày chưa xe không xe đầm bầy chạy mình lên đầm bây giờ phụ mày dân đang thả à mình non sọc mày dân mình non sọc mày dân hôn trái nè kịp cái vùng thầy hợp thơ bạc mày nè hay việt nam việt cam làm đòn việt tha bắt tay sản phẩm phim bắt tay phải chia thập tay đầu na sản phẩm phim thứ na phải chia vào bài cái báo này phải chia vào bạn đây bạn chưa nè phải chia vào cho cô nè ha chập kê sao bây giờ nè kê mơ con thai không con thai kê to su là mấy trăm lẻ bên non kê bàn tay như ai khmai dương chia to su ấy khmai sam kê mà khmai tăng su à su trăm lẻ hơn sen không bị gì khoai nè cái đò hôn tay nè cái đò ấy cái đò nhưng mà lơ lơ chơi mày bảo lơ để xa bảo lơ đừng hót chắc nó bông phụ này chắc không ai dám chơi không đúng ạ từ mơ và tới thay mà kịp con tất cả bao màn ngày vậy tới thay dụ chơi mà thay là o nè con thay là o nè con thay bình tay không ai dám hát em chơi xàm kỳ thế mơ bông phụ mày hôn san mới đi dương cái tông xàm kỳ hôn san ốc lời mình cho hôn san bờ hôn sát đông nó bỏ kì mình chia ba kì mình được con sát đấy bong phun mày để sao vi bị lực nguồn khai chút làm nại để sao vi bồn chun bong phun mày hay sầm tơ bong phun mày tụi anh này để sao prà bị át luôn tao na mình có bay sầm chia sẻ bong phun mày tao đã hôn sát ngốc tụi hôn sát cho biết mày đang chăm chọc prà bị át luôn chăm chọc prà bị chia vào mai chia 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 ma à yong à ấy đấy chăm chọc prà bàn tay là cái bay sang cái này không được cái prà chăng để sao bong phun hôn sát còn nhà sao không có thể chui chập này tại con nó dây được ban khi ai cũng nhắm chui dây tàu anh đang cưng chăng khi ai nhắm chui dây tàu hay khi chúng ta bớt ai cũng nhắm chui dây bong bong hơn sọc đòi chui xe hàng tàu chui chạy lại video chui xe cái này xe Facebook xe cho chat xe cho không có đầm bay ao đầm bay ao để đào tay mơ video này anh đang cưng chăng bộ video ngon khai miễn tạo trên thằng lò mình bong bong này hay chết sẽ bong phong mày bởi chẳng ai ăn đã chết chui nha tôi là những con cho ai khơi còn cái mày cào sân anh đang mang cái chui dân bồi dân nơi skin skin mang cái chui anh xong làm chẳng mơ về thấy nha cái dục chôn kia cái cào cho đầm mày cái thứ ăn đã chết kê mơ khơi như vậy chẳng không ai dân công khai dân cào cho đầm mày ai ăn đã chết khơi chẳng ai đã chết chui không ai dân tôi dân chết cào cho tụi mày nha bởi mai không sọc hiện cào cho khiom có hiện cao cho chúng mui cầm bóng quân khmer được không sọc khmer đây cầm bóc khiom được hai pi tập nè khiom có hiện châu rôm này anh đang gì cả bật tai sống ở khmer không sọc chỉ sam kỳ hiện sân chỉ cao cho sân bộ đội thả mình nói bởi mình thả mình đặt bàn sân ở bộ đội thái á bóng quân khmer kê ở mình kê đó bộ đội kê kê ở sam kỳ bộ đội kê kê ở mình bàn sân này thả mười trăm mình nhận dấu bài được ngon cột tập cam ở mình chẳng nghe nắng về thái á bàn tay không ai dưng thôi chẳng này mở khay vũ dưng tìm tiền đập bay sợi sợi phết dưng tìm tiền đập bay ở lại lục cù đồng chốn này cù cọp mình các bạn chia tê hát ấy dưng thơm bản dưng cọp mũi kỳ chạm bay nhầm chia chia bọc khâu khay bọc bạn đây thì bay nhầm chia chia chút bơi những cọp cho rộp mơn rộp sàn nén á để khi hiện tại giờ khi mình chưa thả bong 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 sàn sọc có mình vài đi để trả ơn tư chút bơi dưng lại bơi dưng khen tích cái vài này anh đang cưng chăng hãy xâm phạm ở một bậc cao lai mới mà chợ màu á chào màu nhưng bậc cao lai bông mày hãy xâm phạm không bờ mai không sốc giam kỳ nhưng quả châu rốt mày anh đang lấy dây sẽ bạc rồi hãy đứng một tiết chị sẽ bong con cam cani trong xâm đặt tên một sàn tiền hôn sàn bóc bóng cái bóc bài trang cái bóc bài trang nằm qua cam cani hai đơn skin mạnh nhưng to ba tiền tỷ IBA này hôn sàn tu ca khâu tới này hôn tan ở kia phải EBA để ra hôn tan mình vào phải ca để ra hôn tan đầm li và chưa tập tay để ra hôn tan đầm li bạ kê bạ sưu chiến để ra hôn tan chặt chong bỏ chia bỏ rồi khăm ai từng nhận dọ bài từng nhận sinh hạ chết từng nhận ấy nè để ra chẳng các bạn kia phải EBA chẳng tiếp xe bong bong cam cả ní cọ cho từ hôn tan hay những cọ cho công thẳng mình bám sơn mật mình ngò mặt những cung cận chẳng những chi dục chuẩn sam kỳ tử
bong bong mày hên cao chóc nhưng con chưa mày mà chạm mình đã tạo nó mình chọn bài mà chỗ chạm mình lục thiên giảm si mà chạm mình lục thiên thầm xa dương khmai nè bộ rốt khmai chết xàm kỳ thật đâm bây tiên tiết sớt dương ta bong bong mày anh cứ chăng bờ khmai dương hên đi nhưng có hên này nắng cứ chăng rồi nhóm khinh sự cung ai được thua khi mà anh ấy nghĩ mà bán được bông phong mày rồi nhóm khinh sự cung ai được thua khi mà anh ấy nghĩ bán đi anh đang cười chăng vụ anh em nghĩ đây nghĩ như mày một cái bài gặp mày bảo ai được thua na ai được thua na mà chui phong hả ở trong bài chờ mơ rồi khi nhóm chỉ khmai nè bởi khi nhóm mình khmai khi nhóm mình sẽ chỉ chập màn đi để sao khi nhóm khmai khi nhóm chỉ chập mà khi nhóm lại bị ô anh đang cười chăng chụp khmai dương nên đại mình chỉ chập ấy chụp rum chui như tàu khmai sờ bánh khmai tàu thằng ngày nâng bong bong mà tròn chấm cái nâng cái thứ bắp công cụ sao tây cái thứ bắp nhặt khát tây cho thằng một cái thứ bắp nhặt khát dương sao dương chưa chấm đấy bong bong mà bây giờ kiểu vay dương bảy bạn chưa nè à ba lại thì bảy chứ bộ bộ dương rụng rụng nhiều rồi vay bụi mình bị chưa chấm đấy bị chết chưa những thứ trong này đâu con khang vậy bong bong khmai con khmai khang à con khmai là hàn con khmai sao mày sao mày có vót phải khang bong bong mà con khang vậy dương khang chỉ chuẩn dương anh cứ chăng dương khai cái chuyện này dương con khai có thực là hàn bờ khai là hàn không có chỗ rộm mai anh cứ chăng dương chỗ chỗ rộm dương chỗ rộm mình được bánh được căn làm bột mình được căn bong chọ bong ấy nè bánh này nè dương con là chỗ rộm đầm bay tiên ti ở cái đó là ở nè là sinh hạt chết đấy đầm bay tiên ti sẽ lấy phép nhé dương con khai anh cứ chăng cung khai bong phong này dân cung khai dân cao cho tụng ở khnì à khi mà nó khmai bà khi mà chúng mày bị lìa này dây này dây bong ở con cha bong phong mày hay bong phong mày một chấm nốt bờ sân khi mà này này chỉ cả bắt xong chết bong phong mày nhẹ khâu nó cao cho đâm bay tiêm tia rất dương một bình đâm bay tiêm tia rất phù hợp khmai chui phù hợp khmai chui khmai nè nên khi khai vật này hạt ấy khi mình chui nhưng chui cũng như vậy khi mình có chui bom cũng khai có chui cho rum cũng như vậy anh cứ chăng bạn nên chia kê chứ bây giờ nên xem cái thứ bạc dương này anh cứ chăng chui khi bom này bom cũng khai chui khi tàu bom cũng khai không sọc khai có cho không sọc bộ khi mình có cho lại bàn tay mình không sọc khởi cái câu tự cảm khởi khai là skin bữa giờ là skin cái cầm liêm giờ thảo dừng tỏ ba cái chọn dương thật châu cục thật dương ở khó chế bạp buộc chế bạp thuốc mai lơ muộn bóng bạp thuốc mai lơ hồn sáng đây hồn sáng ở chập bình ná các bạn xem mà hồn sáng ở chập bình ná các bạn tam tay bơ chất cái bào quật tại quật mình sẽ bài chất quật chập bởi quật sẽ bài chất mình ấy để xa quật chút bình ná quật chút chút đó bình quật chút là cái chập bình ná quật lõ thì anh ăn cưng chăng nhóm bạp bóng bóng mẹ nè nè chô mơ nhóm rồi hà sân nè chiêng mà nhé khi nhóm trong tập ông ấy khi nhóm mình cầm tro hòn sàn à hạt ấy hạt ấy mình cầm tro hòn sàn hòn sàn cứ chỉ làm bông khuất phốt pho thơ phơi khnót khai bảy bảy khi nhóm tì ông phát thua toàn hào ấy đang tì tì pi có tha ấy có tha này hỏi thực học sư vật hào tì ơi thơ ấy hào tại ở hào thì mình nhóm mang thêm sập quật chắc mang thêm sập quật để xa quật mình làm phốt pho hay đừng một chết ở đừng nghĩ đừng ở cái dạng quật để sao quật cầm nai quật để cùng vùng ấy cùng cùng vùng mai thì mới mới phnom khai nhóm cò là liề phnom khai kế cò là liề preacher cò là liề để sao cầm cao năm này kì cầm cao năm lục thiên sam si cò cao năm lục hồn sàn cứ ở bay sàn được năm đây thật ngay mình lục thiên sam si nắng lịch cho ba hay tạo khiêm sập sập lục thiên sam si mạnh tạo khiêm sập lục thiên khâm sai cho mạnh bằng vùng này ha tạo khiêm sập giảm mạnh bơ ạ bay sai nữa tao còn một tay sập ngay nhá hả bong bong mày bong bong mày hả khi ông chăng sù tao khi ông sập chip sao chăng sù bong này control chỉ chốn này cho mơ mày nhá chỉ các bạn nhau mày bong bong mày tao khi ông control hồn sản này mày bộ hồn sản mình plan không khách khi ông sản giá play khách nhóm thừa hỏi ăn hỏi hả tao khi ông sản nhà mày tao khi ông control nhà mày bộ mình đang phục pho mình đang lên nông plan chỉ tao khi ông control mày bộ khi mà cầm tro hoàn đôi khi mà rô plan chết chăng khi nhóm chết lên chết đang tỉnh tôi bây giờ cho rô plan kì plan thì chết nắng thay nhóm bà cầm
គឺថាខ្ញុំនេះមិនល្អមនុស្សបាត់ឆន្ទៈខ្លួនឯងខ្ញុំអត់ធ្វើយ៉ាងទេបងប្អូនខ្មែរតួខ្ញុំយ៉ាងណាក៏ខ្ញុំអត់មិនលក់ដល់កតិតួយូរណាក៏ខ្ញុំមិនគាំទ្រអានិយាយមនុស្សបាត់ជាតិទេប៉ុន្តែខ្ញុំបងប្អូនខ្មែរមនុស្សសាហើយចុះខ្ញុំថារៀនតិចចេះតិចទូចវាគ្រាន់ច្បាស់ជាងពួកអាបណ្ឌិតមួយចំនួនពួកអារៀនចេះដឹងមួយចំនួនទៅគាំទ្រអាក្បីសែនទៅគាំទ្រមនុស្សបាត់ជាតិអាហ្នឹងគឺចឹងខ្ញុំមិនសារខ្លួនខ្ញុំឯងសំណងខ្ញុំមានដល់កតិចិត្តស្លាញ់ប្រទីជាតិអាហ្នឹងគឺចឹងពួកខ្ញុំគឺជាអ្នកទូចតាចទេប៉ុន្តែខ្ញុំរៀនចេះដឹងតិចតួចតែខ្ញុំស្លាញ់យុទ្ធធរស្លាញ់ប្រជាពលរដ្ឋស្លាញ់ឲ្យប្រទេសជាតិខ្លាចបាត់បង់អញ្ចឹងខ្ញុំឈឺឆ្អាហ្នឹងក៏ហ្នឹងគឺខ្ញុំចូលរួមចំណែកមិនតិចទេមិនមែនធំដល់មិនតិចទេប៉ុន្តែវាគ្រាន់ជាពួកអបកັບមុខមួយចំនួនចេះរៀនចេះដឹងតែចូលរួមបំផ្លាញជាតិមួយគេចាប់ប្រកាន់គេអាហ្នឹងគឺអញ្ចឹងនឹងបងពុកម៉ែអញ្ចឹងខ្មែរយើងល្មមហើយល្មមភ្ញាក់ខ្លួនហើយល្មមកោបទៅដេកហើយបងពុកខ្មែរបងប្អូនអតីតក៏ឲ្យវីដេអូដាស់ទឿនបងបងខ្មែរសូមខ្មែរយើងចូលរួមទាំងអស់គ្នាហើយបងពុកខ្មែរខ្ញុំចង់ប្រាប់មិនថាបងប្រុសមិនថាបងស្រីមិនថាអ៊ំប្រុសអ៊ំស្រីបងពុកខ្មែរស្បែកក៏ស្បែកចោះប៉ុន្តែខ្ញុំសុំមួយគត់ទេកុំភ្លេចនឹងប្តីយើងកុំភ្លេចគេធ្វើបាបខ្មែរយើងកុំភ្លេចសោះកុំថឹងបានផឹកស៊ីស្បែកហើយអត់ខ្វល់បានមកផឹកស៊ីប្រទេសជាតិបាត់បង់មិនកុំអត់ខ្វល់ឃើញចឹងមិនល្អទេសូមឲ្យខ្មែរយើងចូលរួមចេះស្រឡាញ់ទាំងអស់បងពុកខ្មែរខ្ញុំក៏ចង់ផឹកខ្ញុំក៏ចង់រួមសบายប៉ុន្តែខ្ញុំចង់ប្រាប់បងប្អូនខ្មែរនេះដែលសារខ្ញុំឃើញសង្គមអាចយកអាចទៅធរនេះដែលសារសម័យជួហ៊ុនសែនសារសម័យសន្តិភាពនេះគេសេចក្តីសន្តិភាពណាស់ម៉ែសន្តិភាពបែកក្បាលប្រជាពលរដ្ឋសន្តិភាពប្រជាពលរដ្ឋគុកនេះហ៊ុនសែនហាអាសន្តិភាពផេះអាសន្តិភាពពុតផអាសន្តិភាពឯងខ្លាយអាហ្នឹងគឺអញ្ចឹងអាហ្នឹងគឺអញ្ចឹងខ្ញុំមិនត្រូវការទេអាសន្តិភាពឯងខ្លាយអាសន្តិភាពពុតផខ្ញុំមិនត្រូវការទេខ្ញុំមិនត្រូវការហ៊ុនសែនបងប្អូនខ្មែរអាហ្នឹងគឺអញ្ចឹងហើយពេលខ្ញុំចោលអញ្ចឹងគំថាខ្ញុំឆ្លើយអ្នកមួយជាមួយណាដែលសារខ្ញុំមិនគ្រប់ត្រហ៊ុនសែនអាក្បីសែនធ្វើក្បាក់ខ្មែរមិនខ្លះបញ្ជាឲ្យគេវាយក្បាលខ្មែរមិនខ្លះយើងមើលវាយតាំងពីលោកសង់វាយតាំងពីស្ត្រីបាក់ជើងលោកសង់បែកក្បាលហានេះនេះសន្តិភាពហាខ្ញុំចង់សួរអាសង្គមដែលឆាននេះហាអីណាទៅសន្តិភាពអឺសម័យតែជួហ៊ុនសែនណាហាខ្ញុំចង់សួរអាក្បីសែនណាធ្វើបាត់ផ្លើចុយមកបាត់ផ្លើម៉េះហាអីណាសន្តិភាពហើយសុំប្រាំមួយទៀតបងពុនខ្មែរភ្លេចមិញស្តុបយូនណា24-25ខែក្រុងហើយស្តុបយូនខ្មែរយើងនៅស្គីនមកណាទៀតទឹកដីយើងគេសាងសង់ហើយមរតកជាតិសាសគេនេះខ្មែរយើងនៅណាទៀតបងពុកម៉ែភ្ញាក់ខ្លួនស្តុបយូនពីមុនលើខេតគេឥឡូវខេតព្រៃវែងខ្ញុំក៏មានស្តុបយូនដែរអាហ្នឹងគឺអញ្ចឹងនៅខេតខ្ញុំអញ្ចឹងជាពិសេសបងប្អូននៅខ្មែរនេះគួរភ្ញាក់ខ្លួនបងប្អូនការសុខគួរភ្ញាក់ខ្លួនបងប្អូនទឹកដីយើងគេសាងសង់ស្តុបយូនបើថាសាងសង់ឬក៏វត្តរូបចលាក់អវ័យជាផុសខ្មែរខ្ញុំគ្រប់ត្រខ្ញុំពេញចិត្តបាទជាពួកវាយកលុយថាបិការជាតិមកសាងស្តំស្ទុបយូនដឹងគុណយូនយូនមានគុណមានគុណតណាយូនអាក្បើយូនវាយខ្មែរសម្លាប់ខ្មែរលុបបំពេញស្ដីខ្មែរយូនចូលមកខុសច្បាប់យូនមានគុណតណាខ្ញុំចង់ស៊ូពួកអាបកັບមុខមួយចំនួនគណៈបព្វជនហាខ្ញុំចង់ស៊ូហាយូនមានគុណតណាខ្ញុំចង់ស៊ូហាអាដេលឆានទឹកដីខ្មែរបីជាសាងសង់មកដកផកគេបើសាងសង់អ្វីផកខ្មែរខ្ញុំគ្រប់ត្រហើយហ្នឹងគឺអញ្ចឹងបើអបិជោគសាងសង់រឿងនេះថោកទៀបជួយម៉ែថោកទៀបវាម៉ាដែលឆានអាសង្គមដែលឆានវាលមមទៅចេះជួយខ្មែរផងកុំអង្អង្គុកអង្អង្ចាប់ហងគាត់ម៉ែពួកអាឆ្កែអាសង្គមថោកទៀបរបស់ហ៊ុនសែនខ្សែព័ត៌មាននៅក្នុងស្រុកខ្មែរមួយចំនួនមិនមែនទាំងអស់ទេសូមអជិះប្រើខូនេះមកគិតហងខូខ្មែរនេះចេះជួយសັບផ្សាយរឿងពិតផងរឿងសង្គមផងកុំបកកែលុញក្តោពេកកុំបកកែចំអាលិបស្កលៈពេកអាហ្នឹងគឺអញ្ចឹងកុំបកកែចំអាលិបស្កលៈពេកខ្ញុំមិនត្រូវការពួកលោកឯងចាលិបស្កលៈបំផ្លាញខ្មែរបំផ្លាញនេះខ្មែរទេខ្ញុំមិនត្រូវការទេអាហ្នឹងគឺអញ្ចឹងបងប្អូនខ្មែរពួកខ្ញុំឃើញឆ្កែមួយចំនួនលោកក្បាលលោកអង្គតេក្បាត់ឆន្ទៈខ្លួនឯង
cái bát chan thẹp bộ đội khmer chú mùi kì chú quam trọ hồn sàn anh cứ chăng hay nhầm quả xâm xa đầy cái nạp bạc của chết bần trây cái nạp bạc của chết đầy mình lụa đồng cái tế nhầm xâm ọc quân ngọc nha tầng một phái bốn phái cọng tại mình phí tí chứ để lụa đồng cái tế ở kì lụa hồn sàn phí tí chứ để phía cho con đăng thả tế chết con ở lụa đồng cái tế con bằng nào tế chết xa mà trọng chú bị chìm rộn anh cứ xa xa thả nông của chết bần tay nhầm xâm xa cái nạp bạc chết chân bình mệt lúc mê viết các bạn chết lùm chết mê viết thì phút phô bị chìm là mấy việc phụ thay vì thì phụ phò bị chìm rồi đấy anh nói ngay anh nói con trở về anh xong bắt phụ à và thiên phong cái nạp bạc chỉ chân môi chân môi không vì bên nạp bạc chân còn nhiều o mẹ cọ đây ở phụ mai mình tay xong bắt phụ à cọ phụ à cặp một lần cái đo hơn sai là mồm tơ còn cặp một bên những cái bông phụ mai chẳng chăm chút nơi ngày sai chứ bông phụ mai hay អរគុណចា៎អរគុណចា៎បងប្អូនខ្មែរដែលចូលមើលទស្សនាកាលបងខ្ញុំហើយពីខ្ញុំសូមបុកគ្នាសូមជូនពរបងប្អូនខ្មែរទាំងអស់គ្នាទាំងក្នុងស្រុកនិងក្រៅស្រុកសូមអធិស្ឋានគីគ្នាហើយចង់ឲ្យខ្មែរសាមគ្គីបើខ្មែរបាក់បែកបាក់ខ្មែរនឹងចាញ់បើខ្មែរបាក់យូនឆ្នាំពីទឹកដីបើខ្មែរបាក់កត់ណាស់ថ្ងៃណាគាត់យូនគ្រប់គ្រងប្រទេសយើងពេលយើងគ្រប់គ្រងហើយយើងអស់សិទ្ធិសេរីភាពហើយបងប្អូនខ្មែរអញ្ចឹងខ្ញុំមានប